Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Syahadatan tunjina minasy syarri wad dalalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi wa zurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah yang selalu memberikan kita nikmat, memberikan kita berbagai macam kemudahan untuk beribadah dan mengabdi kepada-Nya. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah, al-hikmatu tsaniyah minal hikamil athaiyah. Qala al-Imam Al-Arif Billah Ahmad ibnu Athaillah rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Iradatuka tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasy syahwatil khafiyah. Wa iradatukal asbaba ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun 'anil himmatil aliyah. Hikmah yang kedua daripada Al-Hikam, berkata Al-Imam Al-Arif Billah Ahmad bin Athaillah, bermula menghendakinya engkau akan tajrid serta menempatkan Allah akan engkau pada asbab, maka yang demikian itu merupakan keinginan jahat yang tersembunyi. Dan menghendaki engkau akan asbab, serta menempatkan Allah akan engkau pada tajrid, itu merupakan penurunan daripada himmah yang tinggi. Nah, itulah hikmah yang kedua daripada Al-Hikam Ibnu Athaillah. Para muhibbin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat Az-Zariyat ayat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Artinya, tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada-Ku. Ahli tafsir yang lain ada mengatakan, melainkan untuk mengenal-Ku. Jadi artinya bahwa kita ini dijadikan oleh Allah untuk beribadah. Untuk beribadah. Itulah tugas kita ada di muka bumi ini. Kita dijadikan Allah untuk beribadah. Maksudnya adalah fungsi utama daripada kita ini mengabdi kepada Allah. Walaupun di dalam diri kita ada fungsi-fungsi lain, tetapi intinya adalah menunjang untuk ibadah. Nabi Yahya alaihi salam waktu berumur di bawah 10 tahun, masih kanak-kanak, beliau berjalan dari rumah ke Baitul Maqdis, dari Baitul Maqdis ke rumah, masih anak-anak. Dibawai, diajak oleh kakanakan-kakanakan. "Yahya, kita bermain-main, yuk sini." Nabi Yahya menjawab, "Ma khuliqtu lihadza." Aku tidak dicipta untuk bermain-main. Ini seorang anak kecil yang sudah mengerti tentang kejadian dirinya. Dibawai bermain-main, dijawab, "Ma khuliqtu lihadza." Aku tidak dicipta untuk ini. Karena manusia adalah dicipta untuk beribadah. Artinya bukan kada boleh kita berdagang, bukan kada boleh kita bersenang-senang, bukan kada boleh kita istirahat, bukan kada boleh kita berusaha, kada. Boleh itu. Tetapi apabila sampai masanya ibadah, kembali kepada ibadah. Kegiatan apapun, usaha apapun, pekerjaan apapun, bila sudah tiba waktu ibadah, mesti ibadah. Nah, itu menunjukkan bahwa kita ini dicipta untuk ibadah. Dan itu menunjukkan kita adalah manusia yang sihat, manusia yang sempurna akalnya. Artinya, apabila kita ini asik bekerja, asik bermain, asik bersenang-senang, tanpa memperdulikan waktu ibadah, itu menunjukkan ada kesalahan di dalam jiwa kita. Ada error dalam diri kita. Ada salah nang musti dibaiki. Nang musti dibaiki. Asik bedagang, kada tahu hukum Allah halal haram. Asik bedagang, kada tahu waktu sembahyang. Terus bedagang, betani, bekerja, ibadah dilupakan. Ini error manusia nih. Kenapa? Karena kada sesuai dengan penciptaannya. Dia dicipta untuk ibadah. Pernah kita contohkan untuk lebih mudah mengerti dengan handphone. Handphone, HP. HP itu dicipta fungsi utama untuk apa? Untuk komunikasi. Itu utama. Untuk bepandir kawa di sini lawan jauh di sana. Itu fungsi utama HP. Tetapi di dalam HP itu ada kamera. Dalam HP itu ada pemutar lagu. Dalam HP ada kalkulator. Dalam HP ada permainan. Itu hanya sebagai penunjang. Tapi intinya adalah untuk komunikasi. Nah, sebuah HP yang baik, HP nang baik nih, kita mutar lagu, mengaji umpamanya, putar mengaji. Datang panggilan, panggilan dari jauh datang. Ampihnya mengaji HP, ada panggilan jar. Putus, lagu putus, apapun putus, panggilan datang. Karena HP ini fungsi utama memang untuk panggilan itu. Fungsi utama untuk panggilan. Rahatan menghitung kalkulator nah di HP. Masuk SMS, pajah kalkulatornya. Timbul pesan masuk ya. Karena fungsi utama HP memang itu, komunikasi. Nah, bila HP kita demikian, berarti baik HP-nya. Baik ini HP. Tapi apabila kita asik memutar lagu, putar lagu, panggilan orang kada masuk lagi, SMS kada masuk lagi, aur lagu harus berbunyi, ini HP error. HP ini sudah kada beres lagi. Kanapa? Panggilan urang kada masuk karena memutar lagu, memeriksa gambar, kada masuk lagi panggilan-panggilan urang. Ini HP sudah perlu dibaiki. Dan HP ini murah rusak. Murah nih HP. Bilang kada baharaga lagi karena fungsi utamanya kada berfungsi. Nah, demikian manusia yang sibuk dengan pekerjaan tanpa menghiraukan ibadah, ini manusia adalah murah harganya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sekedar perbandingan fungsi kita diciptakan oleh Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi kan bukan kada boleh kita bekerja, bacari, bakabun, boleh. Tapi ingat, kita dicipta untuk ibadah. Kita dicipta untuk ibadah. Kita dicipta untuk ibadah. Kita seringkali memikirkan perluasan, perluasan usaha. Ada usaha ini tangkap dan menguntungkan. Ada usaha ini tangkap, ini menguntungkan. Ada usaha ini ambil, habis waktu untuk usaha. Tetapi untuk ibadah kita kadada mengadakan perluasan. Mulai umur 30 sampai 60, ini tutu pang wirid, kadada pertambahan, bakurang lagi. Yasin, tia Yasin bamagrib semacam. Berpuluh-puluh tahun kadada peningkatan. Tapi kalau usaha, bikin ini, ulah itu, tambah ini, tambah macam-macam usaha. Selalu ditambah pemasukan. Tetapi pemasukan ibadah kita berkurang, berkurang. Makin tuha makin kurang, makin tuha makin kurang. Nah, ini error jua nih. Ini error jua. Nah, jadi selalu kita ingat bahwa kita ini dicipta untuk ibadah. Ada orang-orang dahulu yang ditulis di tangannya. Di tangan ditulis, "Khuliqtu lil ibadah." Aku dicipta untuk ibadah. Jadi bila handak kemana-mana, oh, aku dicipta untuk ibadah, bukan untuk kada karuan, bukan untuk itu ini. Aku dicipta untuk ibadah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi tugas kita ini ibadah. Kita tidak bisa beribadah kepada Allah tanpa ada sarana dan prasarana. Karena ibadah ini memerlukan berbagai macam. Ibadah memerlukan kekuatan tenaga supaya bisa bergerak, supaya bisa sembahyang, supaya bisa naik haji, supaya bisa umrah. Itu perlu kekuatan. Makanan, minuman. Untuk beribadah kita perlu pakaian. Untuk beribadah kadang-kadang perlu kendaraan. Untuk beribadah perlu tempat. Banyak keperluan-keperluan kita agar kita bisa beribadah. Nah, untuk mencukupi keperluan kita beribadah ini, Allah ada menyediakan dua tempat yang kita duduki, yang kita jalani. Untuk mendapatkan keperluan ibadah, ada dua cara yang diberikan Allah. Ada dua tempat yang diberikan Allah. Pertama namanya asbab. Yang kedua namanya tajrid. Nah, ya tadi, iradatuka tajrid ma'a iqamatil la iyyaka bil asbab minasy syahwatil khafiyah, wa iradatukal asbab ma'a iqamatillahi ta'ayyaka bit tajrid inhitatun anil himmatil aliyah. Jadi ada dua untuk mencukupi kebutuhan ibadah nih. Ada asbab, ada tajrid. Asbab ini apa artinya? Ya, sebab bekerja, bedagang, betani, menuri, beternak, jadi guru, pegawai. Ini asbab. Artinya apa? Dia mendapatkan kecukupan ibadahnya melalui pekerjaan-pekerjaan. Nah, ini asbab ngarannya. Ada orang yang ditempatkan Allah di situ untuk mendapatkan keperluan ibadah. Inya menurih lu bisukan, hanyar kawa bemasak. Nah, bedagang, hanyar kawa nukar baju. Bedagang, hanyar kawa nukar ini untuk ibadah. Ada orang yang ditempatkan Allah di situ. Nah, yang kedua, ada orang yang ditempatkan Allah di satu makam, namanya tajrid. Ini orang dalam rangka mencukupi keperluan ibadahnya kada perlu berusaha. Dia telah dicukupi. Contohnya, warisan banyak. Banyak bisi warisan. Inya kada bacarian. Bulan ini datang nang saham di anu. Bulan akan datang nang di anu. Di rumah aja begana, datangan duit ke rumahnya. Nah, ini orang ditempatkan Tuhan di makam tajrid ngarannya. Kan ada ya kalau kaya itu orang. Nang kada bausaha, betoko kada, beternak kada, betani kada, beapa kada. Tapi duit banyak beisi datangnya, serabanya ada, beibadah apa kawa. Nah, ini ngarannya di makam tajrid, diandak Tuhan orang ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Apabila kita ditempatkan Tuhan di makam, di tempat yang namanya asbab. Nah, lalu kita handak bapindah ka makam tajrid. Ah, aku ampih dah badagang. Ampih bahuma, ampih manurih. Aku handak baibadah aja lagi. Dagangan samuaan tutup, habis, kadada lagi. Aku handak baibadah. Duit handak datang-datang, kada-kada tasarah. Pokoknya aku baibadah. Nah, ini orang keinginannya jahat yang tersembunyi. Nah, ini orang ini ada kejahatan yang tersembunyi. Kenapa? Karena Tuhan menempatkannya di tempat namanya asbab. Handak bapindah, handak di rumah haja bagana lagi, ka pasar kada turun lagi. Nah, ini orang ada syahwat khafiyah, ada keinginan jahat yang tersembunyi. Orang yang selama ini duduknya ditempatkan Allah di makam tajrid, sudah nyaman nih, tiap bulan ada kiriman, tiap bulan ada, kada pernah talantar memakan pakai apa cukup. Bapikir, nukar kabun, handak bakabun lagi nah aku nih. Nah, handak bakabun, padahal bertahun-tahun dak bagana di rumah aja. Baibadah gawian, datang duit, datang duit. Kalinya membuka kios di muka rumah. Nah, membuka kios. Ini ngarannya inhitat minal himmatil aliyah. Ini turun tingkat ngarannya. Turun ini. Ada penurunan himmah yang tinggi. Inhitatun minal himmatil aliyah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Sekarang kita mengetahui di mana Allah menempatkan kita. Ini yang perlu kita tahu. Apakah Allah sekarang ini menempatkan kita di satu tempat yang namanya asbab untuk mencukupi kebutuhan ibadah kita? Ataukah sekarang ini Allah sudah menempatkan kita di makam tajrid untuk mencukupi kebutuhan ibadah kita? Ini perlu diketahui. Nah, tandanya orang-orang yang ditempatkan Allah di makam asbab, nang bedagang, betani, bekerja. Tandanya orang yang direstui Allah untuk itu. Ada enam tanda. Bila enam tanda ini ada pada kita, berarti kita direstui Allah duduk di situ. Jangan handak pindah ke makam tajrid, ke makam nang kada bausahaan lagi. Tetapi bila mana anam tanda ini ada sesuatu nang kada kita miliki, kada bisa kita dapatkan, berarti itu isyarat kita mesti pindah kepada makam tajrid. Nah. Demikian pula sebaliknya, makam tajrid. Apakah dia di makam tajrid ini sudah diridhai Allah? Ada tandanya. Bila tandanya ini kada pas, berarti itu isyarat agar pindah kepada asbab berusaha. Nah, sekarang kita mengetahui apakah usaha kita ini diridhai Allah. Bila diridhai Allah, ini tarusakan aja bausaha. Jangan baampih-ampih, sampai mati bausaha. Sampai mati. Jangan baampih-ampih kalau memang di situ diridhai Allah. Nah, tandanya apa? Satu, husulul kifayah wal muwasah lil fuqara wal masakin. Pertama, usaha kita yang kita jalankan selama ini cukup untuk keperluan kita dan bisa membantu orang lain. Dagangan kita, usaha kita, hasilnya itu nah cukup untuk kebutuhan kita, bahkan bisa membantu orang lain. Satu. Yang kedua, la yulhihil asbab an zikrillah. Usahanya yang selama ini dia jalankan kada melalaikan dia daripada zikrillah. Sembahyang bajamaah, nya kawa. Nya tokonya parak masjid. Sembahyang bajamaah kawa. Ke pengajian aktif, kada terganggu. Baca Quran sekian juz sehari kawa. Usahanya kada mengganggu dia daripada zikrullah. Nah, ini tanda nang kedua. Tanda kita ini diridai Allah dalam kedudukan berusaha. Yang ketiga, la yajurruhul asbab ila ma harramahullah. Usaha kita ini kada menarik, membawa kepada yang diharamkan Allah. Nah, usaha kita nih kada menarik kepada sesuatu yang diharamkan Allah. Nah, kadang-kadang ada usaha itu nang bisa membawa kepada yang diharamkan Allah. Ini kada, usahanya ini murni, kada membawa kepada yang diharamkan Allah. Satu contoh, sekarang ada usaha. Nah, kita kada kawa bausaha itu kalau kada membuka rekening di bank. Contohnya, karena perusahaan-perusahaan tuh nya kada hakun kita bakirim duit lawan sales, nya kada percaya. Jadi kita ini musti maulah rekening maka di bank. Nah, maka di bank nang babunga banknya, lain bank nang kahandak kita, kada, bank nang ditunjuk inya. Itu ada bunga dapat kaina kita dari simpanan kita, karena maulah rekening pasti ada manabung. Ada mau liur basi aja baulah rekening itu, ada duitnya. Nah, handak bausaha ini musti membuka rekening di bank, maka bank ini riba, mau kada mau riba. Ini ngarannya sudah membawa kepada yang diharamkan. Nah, bila macam itu, berarti usaha kita ini sudah kada diridai Allah. Nah, cari usaha lain nang kada menarik kita kepada yang diharamkan Allah. Banyak usaha lain nang kada ada menarik nang diharamkan tuh. Yang keempat, muasyaratul abrar. Dia berusaha, tetapi sepergaulan dengan orang-orang baik. Usaha ini usaha orang baik-baik. Yang kelima, mujanabatul asyrar, dia menjauhi orang-orang jahat. Inya kawa usahanya itu kada berhubungan lawan orang-orang jahat. Ahli sugok, ahli mafia, ahli apa, inya kawa kada berhubungan dengan itu. Karena usahanya kada sangkut paut lawan bubuhan itu. Yang keenam, husulun niyatis salihah, adanya niat yang saleh. Enam perkara tuh. Bila selama ini usaha kita ada enam perkara itu, berarti kita diridai Tuhan duduk di situ. Jangan bapindah-pindah. Baik bapindah usaha atau bapindah kepada kada bausaha. Jangan. Itu sudah alamat. Coba bayangkan, kita ada beisi usaha pemasukan nih. Cukup, bahkan lebih. Ibadah sedikit pun kada terganggu. Kada membawa kepada yang haram. Kakawanan orang nang baik-baik. Orang nang jahat-jahat jauh. Niat yang baik ada. Usaha napa lagi nang baik pada nitu? Karena ini memang diridhai Allah usahanya nih. Ukur ja usaha kita nih, pas kada nitu. Bila kada pas, usaha kita kada diridhai Tuhan. Kita mesti pindah pada usaha itu kalau handak baik, kalau handak selamat. Bila ditarusakan, bahaya. Kada percaya, buktiakan lah kaina. Buktiakan. Kalau kita bausaha, macam-macam dah usaha dicari, kada mau cucuk. Berusaha ini gagal, berusaha ini gagal, cari usaha ini kada mau baik jua bausaha, macam-macam cara sudah, ada nang baik cuma ada haramnya. Nah, ada nang baik cuma di lingkungan orang-orang jahat. Ada nang baik usaha cuma kada kawa sembahyang, riput. Nah, bila macam itu kita harus pindah. Pindah ke mana? Pindah ke usaha nang baik, bila kadada jua, pindah ke makam tajrid. Nah, pindah ke makam tajrid. Pindah ke makam tajrid lagi. Dan bila Allah memerintahkan kita ke makam tajrid, itu Allah bertanggung jawab. Kada pacang kalaparan kita, kada. Kada pacang susah, kada. Karena ini Allah nang memindahkan kita ke makam tajrid. Kalau kita bapindah saurang, nah itu bahaya. Bahaya. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi dalam usaha itu diperlukan juga, diperlukan juga niat yang baik. Nah, karena usaha ini menentukan sabilillah atau sabilis syaitan itu di niat. Usaha sama, turun ka tuku sama, buliknya sama, bulihinya duitnya sama, tapi nang saikung niatnya salah, fi sabilis syaitan. Nang saikung niatnya baik, fi sabilillah. Nah, jadi niat. Orang yang usahanya diridai Allah itu dia mudah untuk mendapatkan niat-niat yang baik itu. Apa niat yang baik? Kita berusaha. Satu, ibtigha'u fadlillah. Kita berusaha itu mencari anugerah Allah. Anugerah Allah. Fadlillah, anugerah Allah itu lebih khusus daripada rezeki. Bausaha jangan niat mencari rezeki, jangan. Berbahaya. Kenapa sebabnya? Dalam mazhab Ahlu Sunnah wal Jamaah, ar-rizku yasmalul halala wal haram, rezeki itu termasuk nang halal dan haram. Makanya doa rizkan halala, jar, supaya rezeki nang halal. Kalau kita berniat mencari rezeki, nah itu salah. Rezeki itu bisa halal, bisa haram. Jadi niat kita bausaha itu mencari fadlillah, anugerah Allah. Nah, itu niatnya. Karena anugerah Allah itu, fadlillah itu dicontohkan dalam Al-Quran, dalam surat Jum'ah. "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadzkurullah katsira la'allakum tuflihun." Nah, jadi artinya anugerah rezeki, anugerah Allah itu letaknya di antara dua zikir. "Fa iza qudiyatis shalatu," bila tuntung sembahyang, "fantashiru fil ardi," bertebaranlah kamu di muka bumi, "wabtaghu min fadlillah," carilah anugerah Allah, "wazkurullah," berzikirlah kamu kepada Allah. Nah, jadi bausaha itu hendaknya turunnya berdoa, berzikir. Nah, di toko pun berzikir dan berdoa jua. Itu dapat anugerah Allah. Jadi niat yang pertama itu bausaha anugerah Allah nang dicari. Fadlillah tadi. Nah, di antara niat berusaha, aunul muslim, menolong orang Islam. Menolong orang Islam. Karena orang nang ka toko datang itu orang nang perlu. Apalagi jual ubat. Nah, bejual apa lagi? Orang-orang perlu. Jadi buka toko sahajaku menolongi kaum muslimin. Cuma haraga jangan terlalu tinggi, kada menolongi ngarannya. Nang sadang-sadang aja haraga. Ini menolongi niat nih. Orang bahutang dihutangi kan menolongi. Nah, niatnya menolongi orang muslim. Ini contoh-contoh usaha kita yang diridai Allah. Idza wajada ma dzukir la yantaqilu ila tajrid illa bi amri syaikhihi aw bi isyaratin wadihatin ka ta'azzuri ma dzukir min kulli wajhin. Apabila dia mendapatkan tanda-tanda yang disebutkan tadi, dia tidak boleh pindah ke makam tajrid kecuali perintah gurunya. Nah, kecuali perintah guru. Inya ini berusaha padahal bagus. Semua tanda yang dibaik itu sudah ada padanya. Cuma jar guru, ikam pindah. Sekarang ikam kawani aku di rumah aja begana, aku makan, makan jua ikam. Nah, terpaksa mau kada mau. Ampih beusaha tuh. Kada ada jalan lain lagi, ampih. Tajrid. Karena perintah guru. Au bi isyaratin wadihah, atau ada isyarat yang nampak seperti uzur yang disebutkan dari segala sisi. Kada kawa bausaha cobai ini, kada kawa. Cobai bausaha ini untung, cuma taganggu ibadah. Bausaha ini kawa baibadah, rugi. Bausaha ini akhirnya kembali kepada nang haram. Kada kawa dicoba-coba semacam-macam, kada kawa jua ibadah, usaha nang baik. Nah, itu artinya isyarat dari Allah pindah. Jangan di situ lagi bagana. Kada usah lagi, baibadah aja sudah kepada Allah. Nah, pindah ke makam tajrid ngarannya. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, kemudian orang-orang yang sekarang ditempatkan Allah di makam tajrid, itu ibu-ibu rumah tangga nang dicukupi suaminya, itu makam tajrid. Tugas ibu-ibu napa di rumah? Kamarian datang nah duit, sagan dapur, sagan itu, sagan ini, dikelola oleh ibu rumah tangga. Itu sudah makam tajrid. Jangan nak bausaha-usaha menambah usaha bini-bini nih. Kalau sudah dicukupi. Nah, alamatu iqamatillah fit tajrid, alamat Allah menempatkan dia di makam tajrid, makam nang kada bausahaan. Pertama, yassara lakal kifayah. Allah mudahkan bagi engkau kecukupan. Selama ini kita kada bausaha apa-apa, badagang apa kadada, umpat saham di mana kadada, apa kadada. Tapi selalu cukup. Makan, pakai, apa, cukup aja datangnya. Itu satu. Ini tanda bahwa Allah menyuruh kita, kaini aja sudah, kada usah berusaha. Yang kedua, tandanya, ja'ala nafsaka mutmainnatan inda adami husuliha. Allah jadikan diri engkau tenteram, tenang ketika ketiadaannya. Kadada duit, kadada makanan, tenang, sabar, kadada keluh kesah. Nah, Allah jadikan hatinya seperti itu. Yang ketiga, adamut tama' lima fi aidin nas, tidak ada tamak kepada milik orang lain. Kadada mahandaki ampun urang, kadada handak supaya dibarii urang, kadada handak supaya diinjami urang, kadada. Yang keempat, safa'u waqtika 'alal isytighal bi ibadatillahi ta'ala, bersihnya waktu engkau sibuk dengan ibadah. Kita hari-hari ini sibuk, waktu penuh dengan ibadah. Belajar, mengajar, beribadah, zikir, Quran, apa, habis sudah waktu beribadah. Ekonomi cukup, ekonomi cukup. Mun rahatan kada cukup, hati kada gelisah jua, tenang. Ini artinya kita direstui Allah demikian. Jangan handak sedikit pun membuka usaha. Jangan handak sedikit pun basaham di situ, di mana-mana. Ini sudah tenang, Allah sudah meridai, merestui kita duduk di situ. Idza wajada ma dzukir la yantaqilu ilal asbab illa bi amri syaikhihi au bi isyaratin wadihah ka ta'adzuri ma dzukir. Bila sudah orang itu mendapatkan yang disebutkan tadi, kecukupannya mudah, dirinya tenang mun kada baduit, kadada tamak lawan ampun urang, waktu penuh dengan ibadah baisi, jangan bapindah kepada asbab, kepada usaha, kecuali perintah guru. Nah, kecuali perintah guru. Kecuali guru nyuruh, "Ikam bedagang," jar guru. Nah. Atau ada isyarat yang nampak seperti uzur yang disebutkan, seperti kada bisa yang disebutkan itu. Dahulu pemasukan bagus, lancar, hati tenang munnya kada baduit, waktu penuh dengan ibadah. Sekarang pina macit, nah, macit. Nang rancak mangirimi tiap bulan, kada lagi ngirimi. Kada lagi mangirimi. Kada baduit, ada gelisah. Nah, ada gelisah. Ini artinya isyarat bahwa Allah menyuruh kita buka usaha. Nah, buka usaha. Ini diridai Tuhan nih bausaha nih. Kenapa? Karena jalan keuangan nang selama ini bagus, lancar, macit. Dan hati kenapa dulunya tenang, sekarang kada nyaman hati. Ya, itu artinya isyarat bahwa Allah menyuruh sudah bausaha. Atau kada kawa menggunakan waktu beribadah. Kiriman lancar, samuaan bagus. Cuma sekarang malas baibadah. Melihat TV seharian katuju. Kada kawa baibadah, kada tabuka-buka lagi hati handak baibadah, membaca Quran. Kena turun ka warung, duduk di warung batangah harianan. Ngopi di warung duduk. Dahulu padahal baibadah. Sekarang hati terganti dengan demikian. Nah, ini tanda Allah menyuruh dah bausaha aja supaya ada kesibukan. Timbang melihat TV, nang nyambati urang di warung di gardu, baik bausaha. Nah, au bi isyaratin wadihatin kata'adzuri ma dzukir. Nah, jadi itulah sekilas tentang pengertian apa yang dikehendaki oleh Imam Ahmad ibni Athaillah. Iradatukat tajrid ma'a ikamatillah iyyaka fil asbab minasy syahwatil khafiyah, menghendakinya engkau akan tajrid, padahal Allah menempatkan engkau pada asbab, maka itu adalah merupakan keinginan jahat yang tersembunyi. Dan menghendakinya engkau akan asbab, padahal Allah menempatkan engkau di makam tajrid, itu berarti turun tingkat, turun daripada himmah yang tinggi. Nah, jadi artinya kita supaya mengoreksi diri kita untuk bisa mengikuti petunjuk hikmah ini. Nya ilmu ini sama dengan senjata. Sama dengan senjata. Ilmu senjata macam-macam, senapang, pistol, karis, pedang, mandau, apa. Ilmu kaya itu jua. Nah, jadi ilmu ini, yaitu kita dapat ilmu, dapat pistol artinya. Nah, cuma pistol mau kata dipakai sagan apa? Bisi pedang di rumah, bisi tumbak, bisi karis, hibak rumah wan senjata, mamainakan kada bisa, sagan apa? Hibak rumah wan senjata. Ilmu itu bermanfaat di waktu kita berhadapan dengan masalah. Kita bicara sabar nyaman, mbah garing ketahuan sabar kada. Sabar, sabar di sakit, sabar musibah, sabar apa. Samuaan tahu kita hadis-hadisnya ini, fadilatnya ke surga. Mbah kita takana, nah, itu nang iyanya. Jadi hikmah ini adalah untuk kita jadikan petunjuk, jadikan jalan untuk diri kita. Apakah selama ini kita sudah duduk di tempat yang direstui Allah? Munnya kada, jangan bagana, pindah. Cari tempat nang di mana Allah restu, ridha kepada kita. Nah, selanjutnya al-hikmatus tsalisah, hikmah yang ketiga. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.